Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр уонна бүгүн мустубут ыалдьыттар. Биһи бүгүн Айардын сарсыардааҥҥы чэй диэн тэрээһиҥҥэ мустан олоробут. Тина Амергазина диэн ааптарбытын кытта бүгүн кэпсэһиини бу тэрийэн эрэбит. Эһигини кытта сиһилии кэпсэтиэхпит, ыйытыыларбытын биэриэххитин сөп уонна ааптар бу кинигэлэр хайдах айыллыбыттарын туһунан эһиэхэ кэпсиэҕэ. Тина бэйэтэ хас да сыл Черногорияҕа олорон баран кэллэ. Ону түгэнинэн туһунан сразу тута Бу икки тэрээһини былааннаатыбыт. Бу бастакы айардыын сарсыардааҥҥы чэй буола турар уонна кэлэр нэдиэлэҕэ «Цветы на ветру» диэн бүтэһик тахсыбыт кинигэтин презентацията буолуоҕа, онно эмиэ ыҥырабыт. Тина кинигэлэрин билиһиннэрэр эбит буоллаххына, бастакы кинигэтэ «Мой труп мне не снится» диэн этэ. Онтон пандемия кэмигэр бэйэтэ хомуйан оҥорбут кинигэтэ «Невидимый враг. Вирус, захвативший мир» диэн кинигэ тахсыбыта. Уонна үһүс кинигэтэ «Цветы на ветру». Тина бэйэтэ киһи билбэт, көрбөт эйгэлэрин кытта алтыспыт буолан, ону кинигэлэригэр олук оҥостон бу айымньыларын суруйан таһаарар, ону хайдах бу айымньылар айыллыбыттарын туһунан кэпсэтиэхпит. Чэ, бастатан туран билсиэххэ дии, Тина. Эн ханна үөрэммиккиний, ханна үлэлээбиккиний, уопсайынан бэйэҥ тускунан билиһиннэр. Атын бэйэм Покровскай, Покровскай куораттан төрүттээхпин. Паспорбар уһуллубутунан Бугуньахтаахха төрөөбүтүм. А так Бугуньахтаахха үс сааспар олорбуппут. Дьонум онно үлэлээбиттэрэ. Онтон үс сааспар Покровскайга көһөн кэлбиппит да оннук онно улааппытым. 2015 сыллаахха олох тута Покровскайга олорбутум. Онно оскуоланы бүтэрбитим, иккис оскуоланы, бастакы оскуола бастаан үөрэммитим, онтон иккискэ үөрэммитим. Онтон оскуоланы бүтэрэн баран Нерюнгригэ үөрэнэ барбытым. Аха, оччолортон уже путешествие диэбит курдук. Онтон Нерюнгриттэн куоракка көһөттөрбүтүм үөрэхпин. Онно сразу очнайга место суох буолан заочнайга на время диэн киирбитим. Уонна ол онно сылдьан аа үчүгэй баабыт дии маннык босхо сылдьар диye үлэлиэххэ диэн үлэҕэ киирбитим. Оннук гынан үлэҕэ киирэн хайаан бастакы үлэм диэн вечерняя школа. Вечерняя школа үлэлээбитим. Ону хайдах ити эдэр былаан диибэйэн, онно эмискэ баайы бастакы үлэҥ ол вечерняя школа буолан хаалбытай. Ону хорсун санаа наада диэмиэ. Ато Чэпчэкиттэн хаҕалыан эт буоллаа, дьону кэн хараазы вечерняя школа барбыттар. Аты били туох диэххэ сөбүй? Оскуолата оскуола сылдьан вечерняя школа оҕолортон куттанааммыт дии. Аны мин били кырадахпыттан надо смотреть страх в глаза диэн тохтоохпун. Онтон ону үлэ көстөн хаалбыта. Өссө эттэххэ хаайга бастаан үлэ көстүбүтэ. Дьэ онно ээ онно киирэбин иин диэммин. Хорсун бааһыналаабыт. 19-таахпын эрэ. Ата баар били хорсун да буолуо, акаары соҕус буолуо. Дохсун Онтон аны наһаа эдэргин, наһаа кыраһыабайгын диэн хаайга ылбаппыт диэннэр обычно вечерняя школа ылбыттара. Онно киирэ албытым заменаҕа. Постоянно үлэ буолбатах, просто заменаҕа киирбитим. Онтон үлэлээн-үлэлээн били хайда эрэ доверие киирэн, начальство үһүлээн маннык туох вакансия хаалбыта. Ону киирэҕин да диэбиттэр, ону киирэн буо диэммин киирэ албытым. Тугу үөрэппиккиний онно? Онон нуучча тылын үөрэппитим. Сразу ону били Онно даҕаны туох этэ. Десакка бииргэ сылдьыбыт оҕолорум иин бааллар этэ. Школа. Аны оскуолаҕа баран иһэбин иин үлэлээри. Арай десакка бииргэ сылдьыбыт оҕолорум иһитэн хайа ханна бардын диир. Ээ вечерняя школаҕа бардым диибин. Хайа куһаҕаны үөрэннин да аны оскуолаҕа диирим. Һоо, учууталлыы баран иһэбин. Оо, буолар да эбит. Оттон меча миина учууталлыгын да диэн күлэ-күлэ оннук гынан ол уол бүтэрбитэ эмиэ оскуоланы. Оннук гынан түөрт сыл үлэлээбитим вечерняя школаҕа. Социальный педагогтаабытым. Нуучча тылын биэрбитим. Ол биир оскуолаҕа. Аха, уонна библиотекардаабытым. Ээ, элбэх дуоһунаска дьылкын дии. Барыта 0,5 хамнаһым кыра уонна аны сылдьыбытым. Очоҕуна бастаан олоҕун ити били туохха улахан олоххо, улахан киһи олоҕор узол үктэниин туох баай буолбутчу ураты баай сразу. Түргэн баай. Түргэн баҕайытык. Аха, ол кэнниттэн алгыы Ол кэнниттэн чэ 2011-гэ үөрэхпин бүтэрбитим. Оннук гынан очнойга көспөтөҕүм. Үлэлии-үлэлии үөрэнэммин туохха уже үөрэхпин бүтэрбитим. Оҕоломмутум. Онтон били иһин бир хамнас кыра этэ. Ол иһин Хас аһаа 2011 сыл күһүөрү хаайга туох хаайга баар оскуоланы расширяйдыбыт диэбиттэрэ. Били тоҕо эрэ президент закон таһаарбыт этэ. Всеобуч. То есть хаалаахтар бары үөрэниэхтээхтэр, бары үөрэх ылыахтаахтар диэн. Ол иһин элбэх баай учууталлары ылан киирэн барбыттара. Ол волнаҕа хапсыһан киирэ албытым. Онно үчүгэй диэн били хаҥа оҕолонноҕум дии. Улахан декреккэ олорботоҕум. Полход олорботоҕум, декреккэ олорбутум. Онтон сразу отпуска ылбытым. Онно били күн аҥаара эрэ үлэлиигин диэбиттэрэ. Сарсыарда сэттиттэн эбиэккэ дылы. Ону миэхэ наһаа үчүгэй буоллаа дии. Как раз оҕобун ыйын көрөрбөр. Онно хамнаһайын үрдүк этэ. Ону үөрэ-көтө сөбүлэстэҕим дии. Оччолорго мин 23 үстээхпин. 23 үспэр хаайыыга киирбитим дэлии. Сөп. Онно туох ол онно үлэлээн баран дьабыт туох Дьэ, бу аһаа Киина хайдах ол хаайыыга үлэлээбитин туһунан бу кинигэҕэ сиһилии сүрбаатык суруйар уонна холобура хаайылаахтар барыларын куһаҕан дьон диэн эдэр дьоҥҥо оннук баар дии. Аһаа, ону былаана онно араас олоххо араас буолар былайа. Онно араас түбэлтэ түбэспит дьон, балыллан да барбыт дьон диэн курдук ону олор харахтарынан эмиэ көрөн диэн курдук уратылаайдык суруйар. Ону аахпыт дьон барыны бэлиэтии көрбүккүт буолуо Маннык эбит ол туох дии хаалый? Онто били Маннык буолан эмиэ эбит диэн. Аха, ата били этэргэ дылы биһи маннык бэйэбит олохпутунан маннык социальнай чөбөт олоробуппат дии. Биһи бэйэбит үлэлиибит, үөрэнэбит. Биһи холобур эн аймаххар хайалаах айын хоққулаан билбэккин ол олоҕу. Хадара бары куһааннар Аны били аха, ону били ха ха даже атын өттүттэн да көрдөххө холобур преступление болар Аны киһи хаайыга киирэр дии. Аны чэ добро победило зло диэбит понятиелаахпыт дии. Оннук им ботах хим бир олох диэн бо. Онно онно эмиэ туспа олох баар. Онно эмиэ туспа иерархия баар. Онно барыта атын. Ото ол тугу көрдөрө сатаабытым. Билэтэргэ дылы харам үрүҥ эрэ буолбакка олоххо иһин биир араас туох баар буоллаа дии түгэн. Аны буруйдаах эрэ дьоннор олорботтор. Уонна бары да буруйа суох диэбэккин. Буруйдаах дьоннор эмиэ, конечно, элбэхтэр. Дьэ ону били араас дьону көрсөн, араас туу хайаан олоххо көрүүм да уларыйбыта диэбит курдук. Аны эйигин хайдах ылыннылар? Бастаан үлэлии кэлэн бараҥҥын Аата бастаан үлэлии кэлэн баран бу манна кинигэбэр суруйбутум дии. Кутталлаах аата, конечно. Хадара куттана санаабытым, этим тардыбыта. Били туох бөҕөтүн проверка бөҕөтүн ааһаҕын. Хас да ааны ааһаҕын. Баста бастакы ааны ааһаҕын, аһыллар, тыастаах айан баҕайы. Онтон киирэҕин, онтон эмиэ решетка арыллар. Онтон өссө биир тимир аан арыллар. Онно туох баар телефоҥҥун, туоххун ыйын барытын туттара эбиһэҕин дежурнайга. Онтон эмиэ хас да аан аһыллар. Онтон кэлэн бэрэбиэркэлииллэр. Онтон эмиэ көрүдүөрүнэн баран, короче, маннык туох процесс целый ол хаайы иһигэр киирэргэр сразу киирбэккин биир ааны арыйан баран диэбит курдук. Онно биһиэтини туох диэн хайдара били опыта суох буоланнар ту хайдах ту хайдара сыыһа баайдык хайаабыттара. Сарсыарда 9 чааска хаамай хаайлаахтар били бары бараларын мунньар построениялыыр бириэмэлэргэ киирэр буолаабыппыт. Аны ол киирэ Стройдаан аай тураллар. стройдаан аай тураллар 800 дьээдьэ. Ой. Эп, ону баны уһуун баҕай кирилиэс баар. Үһээттэн түһэҕин. Аллараа Аллараа курдук киириилэр. аһаа, аллараа тү ону площадь, ону ону түһэҕин. Били мисс Вселенная кутталлаах баайа. Ону олу бэйэм көбүс-көнө уҥуохтаайын баҕайы этим. Онно үлэлээммин олох нүксүүр балаалбын. Блин, сүннүм ыалдьалар. Онтон ыла диэбит. Ону туох баай этим тардыбыта. Ону аан бастаан кэлэр үлэлии кэлэрбэр туох да кабинеппытыгар игин камера иһин суох этэ, кнопка тревоги суох этэ. Хас кабинет аайы били киинэҕэ көрөр ханыырын курдук харабыл турара иһин буолуо дии. Ону иһин суох. Оскуола оскуола курдук. Оскуола оскуола курдук. Киирэҕин онно үһүбэ биэс дьээдьэ турар. Э олорор. Онно дьаалаах араас сирэй-харах диэбит курдук. Ону эйигин үчүгэй баатык истэн үөрэнэллэр этэ дуу или араас Онтон били эдэр кыыс диэннэр бастаан интеллигент Атын, конечно, как же без этого. Антон иһин бир били характергын көрдөрдөххүнэ, бэйэн туохун көрдөрдөххүнэ, киһи быһыыты киһи быһыыгынан иһин бир онно хайыылар көрсөллөр. Били этэргэ дылы по понятиям да, атын тем буолбатах. Туох диэн киһи буоллаххына ханна баар сылдьаҕын диэбит курдук. Үчүгэй нормальнай, чиэһинэй, көнө киһи буоллаххына, онно очоҕуна хайалаттар. Үчүгэйдик сыһыаннаһаллар киһи киһинэн. Били кыыл курдук дьон буолуохтара буо. Хим эмэ кимнээх эрэ оҕолоро, кимнээх эрэ аймахтара. Хим бир биһи общ биир обществоттан тахсыбыт дьоннор булахпыт дии. Просто ханнык эрэ түгэҥҥэ оннук арахсааллахпыт дии. Ол иһин бу кинигэбэр мин били параллеллаахпын дии. Бэйэм оҕо сааһым, уонна хаайыы диэн. Холобур, мин итиннэ тугу көрдөрө сатаабытым. Биһи биир, иһин биир ол уолаттары кытта мин биир поколение буллаам дии. Биир бириэмэҕэ үөскээн, төрөөн, улаатан, улааппыт, сайдыбыт дьон буллахпыт дии. Но ханнык эрэ кэмҥэ туох эрэ тостор, ону кинилэр онно баар буолааллар, эн манна баар буолаалаҕын. Оннук курдук, ол иһин оннук көрдөрө сатаабытым. Холобур, иһин биир дьон буллахтара дии. Онтон бу бастакы кинигэҥ дии, ону хайдах ылсынан тахсыбытай бу кинигэ? Аа, ити антон эмиэ туох? Инстаграмгар суруйар этиҥ Аха, 19 сыллаахха улахан баатыгы ыдьыбытым. Һэ? Наһаа улаханнык ыалдьаммын больничныйга таххыбытым. Онно таах олоруом да диэммин. Онно били онкология им буолуойун диэбиттэрэ. Ол иһин хайдара атын баатык токуйдаабытым олохпун. Таах манна мэнэ мээнэ олорон ааспыт курдук буолумаары диэбит курдук чаһаатар инстаграммар ханааларбын суруйуом диэн. Хайдара бастаан куоракка үлэлии кэлбитим туһунан суруйбутум. Онтон хаайыы туһунан суруйан киирэн барбыппар улахан интэриэс кэлбитэ. Дьон бөҕөтө суруйар ааҕаан иин барбыта. Ону билиҥҥи били блогердар пост суруйаллар дии. Постунан таһаараллар дии. Мин сторискэ эрэ таһаарар этим. Билэ-билэ чэйдии олорон диэ курдук маны суруйан баран ураа үһэбин диэ курдук. Онтон арай онтум эппиэттээх пай буолаалла. Ону ол бириэмэҕэ ким суруйбута? Варвара. Варя, Аа, редактор. Редактор. Бу бастакы кинигам редактора. Аны итэҕэйбэтэҕим ээ. Эдэрэ бичик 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 диэн билимин ийэм саха тылын учуутала буоллаа дии. Ол иһин кыра эрдэхпиттэн кинигэм ээ дьиэм барыта бичик кинигэтин толорута эн хадара маннык туох киһи аа мээнэ маннык недоступный курдук понятиелаах. Ну арай редактор суруйар. Мин бичик редакторабын, эн мантыгаанан кинигэ суруйуоххун баҕарбаккын да диэбитэ. Аны соһуйбутум. Онтон, конечно, хайыахха сөп дии диэтэҕим дии. Били этэргэ дылы хайдах баар шанс түбэстэ даҕаны сөбүлэһэн иһиэхтээх. Биирдэ кэлбит олоххо. Онтон эттэ, эн маны суруйбут туохтааххын да диэтэ. А4-ге это били тоҕо дии? А4 буолла да, Word-ка. Аны Хуха диэтим, били просто сториска хурио-хурио олордоҕум диэ. Онтон онтуоларбын чэ скриншоттаан ыйан хайаан, ону ким главный редактор көрөн баран туох диириттэн быһаарахтара диэбитэ. Онтон где-то ый дуу, балтараа ый дуу, чэ иһин наһаа түргэнник буотах, бириэмэннэн биллибитэ, сөбүлэстэ диэн. Онон наһаантык соһуйбутум. Ол сторихим диэн аҕыйах буллаа дии. Онтон ол стористарбын чэбичээттээх хайаан 18 эрэ страница буолбута. Аны эбиэххэ наадайын диэн буолбута. Ону миэхэ бастакы холонум бу. Мин урут наһаа ону хуруйбат этим ээ. Та маннык Хоһооннорун суруйар этим. Хоһоон эрэ суруйар этим. Ата сочинениены суруйар этим кыра сылдьан. Оскуолаан сылдьан били оҕолор оо дьэ сочинение суруйтараллар ин диэн били хомойоллор ин этэ. Ону олой өйдөөбөт этим. Мин олох диктаны, изложениены баха көрөр этим. Аха, сочинениены быдан сөбүлүүр этим. Дьэ хайдах баараргынан свободный баа туруйаҕын буола. Аны сочинение суруйар этим, эссе суруйар этим. Ол Нерюнгри тиийээппин кытта Нерюнгри 30 сааһын туолбута. Эдэр баай куорат эбит дьэ. Онно ол туох пара олоробут, ону эттилэр конкурс буолар, баһаалыста сочинение суруйун Нерюнгри туһунан диэн. Он хадэр түргэн бааты сып-сап суруйа истим, онно биэрэ истим. Онтон хас эрэ күн буолан баран арай туох биллэрии таһаарбыттар. Бастакы миэстэ бэһис курс кыыһа, иккис миэстэ үһүс курс кыыһа уонна үһүс миэстэ бастакы курс кыыһа диэн мин аатым арай турар. Аха, оо, онно соһуйбутум аай, онно ол преподавателим эппитэ, «Чөбөтө суруйар эбиккин иин» диэбитэ. Аны хадары били Аа, сөп иин диэтэҕим. Маннык ылыммат этим. Баарынан бары хатыыллар диэн курдук токуйдуур этим. Онтон кэнники билигин токуйдаатахха оскуолаҕа артахпына сочинение суруйдахпына учууталларым курдук мин сочинениебин ааҕаллар этэ. Даже те оскуоланы бүтэрэрбэр били традиционнай экзамеҥҥа изложение, сочинение суруттарбыттара. Аны ол Евгения Онегина, Татьяна тапталларын туһунан туора суруттарбыттара. Ону иин аахпыттарын өйдүүбүн. Санаатахха. Ону курьер эбиппин. Аны бэйэм Көрбөккө, истибэккэ сылдьыбыппар оттон ити Варвара хайаан өй уган маннык буолан таҕыста. Онно хайдах эбитиэтин бастакы холонун ыарахан эбит дуу? Ыарахан аһаа. Атам ыарахан буолла да. Ыарахана диэн туох буоллаа дии вдохновение. Иһин бир таах машинально олорон эрэн суруйбаккын буоллаа дии. Иһин тоҕо эрэ иэйии киириэн наада, тоҕо эрэ маннык өй киириэн наада уонна структуратын иһин барытын толкуйдуоххун наада буоллаа дии. Чэ ол өттүтүнэн туора ыарахаттардаах буолуон сөп аһаа. Ол да буоллар түргэн баайтыгыппытын дии. Ну, Варялыын биир кабинетка олоробут. Иккиэн ааҕабыт. Үчүгэй атын хайысханы уруйбут олох. Дьон үксэ ол таптал туһунан кэпсэтии уруйуоҕа диэбит. Онто ийэни бу маннык арыллыбатах таарыллыбатах тема буолан дьон болҕомтотун туоҕа диэн эрэнэн таһаарбыппыт. Аха, онтон буллаҕына, онно үчүгэй баайдык хоһооннору хоруйаҕын билэбин. Инстаграмыгар таһар үчүгэй баай хоһооннор. Һэп онно халҕыы пандемия кэмигэр дии иккис кинигэ тахсыбыта «Невидимый враг, вирус, захвативший мир» диэн бу манна хомуйан оҥорооччуну көрдүү хатаан бараммыт Тина сөбүлэҥин биэрбитэ. Бастаан билэспэтээн дии. Ыарахан баай тема хаҥа хаҥаламмыта улахан. Ону обусунан дьон бары билиэн баҕарар хайдах киирэрий бу ыарыы, дьон хайдах бу ыарыыны аһардыбытый, эмтэммитий диэн ол туһунан материал хомуйан таһаарыахха диэн буолбута. Ону Тина дьэ икки сырыттан хастаан көрдөһөн диэ курдук сөбүлэспитэ, онно махтанабыт. Онно бу Чубай эмиэ бэйэтин иккис хомуйан таһаарбыт кинигэтэ баар. Хайдах этэй кинигэн таһаарарга? Бу уже бэйэтин айымньыта буолбатах буллаа дии. Хомуйан атын буллаа. Пандемия буолбута дии. Уже карантин киирэн барбыта дии. Онно ровно туохха бастаан сөбүлэспэтэҕим. Хайповай баай тема инде хантар сөбүлээбэт. Онно үчүгэй өйдөөбөт да буллаам дии. Онтон чаар үлэбэр арай туох буолла. Карантинна эстилэр. Биир үлэһиппит ыйдьан. Онно дьиэҕэ икки нэдиэлэ хаайыллан баран олороҕун. Ол бириэмэҕэ ровно эн суруйбутун. Бэйэн эмиэ ыалдьыбытым Оһо, онно мин карантиҥҥа Ээ, карантиҥҥа олорон. Чэ, тоһуруйуохха диэн токуйданным. Ону хайдах хоруйуохха сөбүй диэн токуйдаатым. Ону медиктэр бааллар булаа дии. Ол медиктартан билиэххэ сөп этэ. От первых лиц диэн. Ол иһин бу медиктартан ылбытым интервью. Биир кыыс через дьоннору кытта билсэн, хайаан, кэпсэтэн. Ону били эмиэ оһололоро суох. Ону били маннык шаблон курдук ыыта-ыытабын, интервью курдук ыыта-ыытабын ыытан кинилэр миэхэ эппиэт биэрэллэр буллаҕа дии. Бу Онно Лена бу диэн кыыс. аһаа бу Лена диэн кыыс Көмөлөспүтэ. көмөлөспүтэҕэй. Кинилэр хаартыска биэрбиттэрэ, хайаабыттара. Дьэ онно билбитим, дьэ дьиҥнээх иэдээн ыарыы эбиттин, итэҕэйбитим ол кэм ол кэмҥэ. Вот. Онтон ыалдьыбыт дьоннортон ити ким Кулаковская Сандаара Сандаара хайаабыта. Онтон Инстаграмҥа биирдии-биирдии таһааран барбыттара дии Аха, аха. Онтон чэ хайдара. Онтон инструкцияны хайаабыппыт. Инструкция по выживанию диэн. Ити бу соҕуруу баар быраастан хайаабытым, ыйыппытым. Аха, ол киниттэн туох көҥүл ыламмын киллэрбитим. Медиаҕа диэбит курдук. Вот. А то көмөлөспүтэ. Аха, онно бу кэннигэр Этэргэ дылы. инструкциян кырдьык. Дьон туһаммыт буолуохтаах диэн эрэнэбит. Хэп, онтон буллаҕына дьэ үһүс кинигэ тахсар дии. Хаан былырын эллэрэ аһылтаһарбыта. Сыл бүтүүтэ дии. Аха, сыл бүтүүтэ. Цветы на ветру диэн. Онно хайдах этэй мин билин умнан бистим. Мин Бэйэн темалаах дии. Аха. Хаманнык баар диэн эппитин. Аха. Мин уже Черногория баар этим дии. Ол Черногория баар этим, ону как раз свободный туох кэмнээх этим. Туох да гынарым суох диэбит курдук. Ону хайда эрэ бу тема миигин исписпиттэн хас да сыл аалбыта. Хайда эрэ маннык иһин суруйуохпун баҕарабын диэн толкуйдуур этим. Онтон эн миэхэ хайда эрэ суруйбуккар билэппитим дии. Маннык тема баар иһин диэн. Онно сөбүлэспиккэр, чэ, оттон таах олоруом да, миэнэ барда таах олоруом да куруутун дии. Онно ол олорон эрэ мин итиргии-итиргии, ыҥырык итии хайым буолбута. Итиргии-итиргии хуруйда хуруй. Чэ, икки ый хуруйбутум буоллаах. Түргэн баайты хуруйна. Аха. С чистого листа. Ыксаллаах олус киһи түргэн баайты хуруйабын да барыта. Үчүгэй баай. Кинолын үллэһэр осна үчүгэй баай. Сып-сап барыта оперативно буолар. Оттон бу туох бу кинигэбэр кыргыттар диэн собирательный образ персонажтар. Ити туохха вечерняя школа үлэлии дьаммын социальный педагогтаатаҕым дии. Онно ол дьиэлэри кэрийэҕин. Социальный педагог хаамай маннык ыарахан кирдээх үлэни оҥорор оскуолаҕа социальный педагог. Даже воспитательный завуч буолбатах, именно социальный педагог. Эн онно тиийэҕин, дьиэлэрин бэрэбиэркэлиэхтээххин, холодильникка туох астаахтарын барытын көрүөхтээххин. Онон вечерняя школа хайдах оҕолор буолаллара биллэр буоллаа дии. Туох оҕолоро буоларын. Оннук гынан түөрт сылы быһа оннук үлэлээтэҕим дии. Оннук дьаммын чэ араас түгэни, араас туохтары дьону көрөн, хайдах эрэ маннык испэр дууһабар маннык аһаҕас баас курдук хаалбыта. Онтугабын ол туһунан кэпсиэхпин баҕарбытым. Били төрөппүт уонна оҕо темата это вечная тема. Хаһан баҕар ханнык баар поколениеҕа ити проблема баар, баар этэ, баар уонна баар буолуоҕа диэн. Онтон бу кинигэбэр туох диэн хайыахха сөбүй? Туох проблематын көрдөрө сатаабытым. Именно социальнай өттүнэн би ханыыбыт тип неблагополучнай буоллаҕына эбэһэ хаһытыы сылдьар арыгыһыттар инники курдук ти туора маннык көстө сылдьар оннук буолбатах кистэлэн неблагополучие диэн эмиэ баар Он ол онно эмиэ көрдөрбүтүм, таарыйбытым. Лена обраһын. Аһаа, Лена обраһын. Уонна туох диэн холобур оҕо кыра эрдэҕиттэн ыҥырык куһаҕан условия улаатан баран эбэһэ куһаҕан киһи буолбат ээ. Наоборот ыҥырык күүстээх оҕолор таххан кэлиэхтэрин сөп. Оннук семьялартан. Ол иһин оннук шанс баар диэн иин көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Холобур мин үөрэнээччи кыргыттары миин баалар ээ. Ыҥырык ыарахан суйбаалаах, ыҥырык ыарахан оҕо сааһа ааспыт кыргыттар. Онно кимнээҕэр үчүгэй, кимнээҕэр туох табыгастаах, көрүүлээх-истиилээх, биллиилээх дьон буоллулар вообще бу олоххо. Ону кистииллэр урукку олохторун. Оннук оннук түгэн эмиэ баар. Ону мин били бу кинигэҕэ иһим көрдөрөөрү гыннаам дии. Ити иһин бир кистэлэн эмиэ кистэлэн туох сфера олох диэбит курдук. Хаайыы кистэлэҥ маннык эмиэ били маннык уопсай маассаҕа биллибэт туохтар көстүүлэр. Аны бу икки кыыс олоҕун суола көстөр дии. Биирэ улаана барар, биирэ улаана олоҕу талар диэбит курдук. Ону бу маннык ыарахан олохтоох оҕолорго оҕолорго да буолсунан дьоҥҥо хайаан даҕаны иһин биир сырдыгы, кэрэни талыахха наада, олоҕу талыахха наада диэн итини шибааты Оннук ээ. Холобур, бу, бу кыргыттары даже биир киһинэн маннык холбоон ылыахха сөп. Холобур, биир оҕо ыарахан суйбаатына икки суоллаах. Либо кини ханна эрэ маннык тостон хаалан сөп, баран хаалан сөп, либо олох күүһүнэн, били этэргэ дылы, кыыһырыы диэн эмиэ туох Хомойуу, кыһырыы диэн эмиэ энергия. Ол энергияҕын эн хайдыыга, эн бэйэҕин тупсарыыга оҕустаххына быдан өссө өссө улаханнык таххыаххын сөп. Дьэ маннык үчүгэй баайты бүөбэйдэнэн улааппыт оҕолордооҕор. Оннук эмиэ трамплин курдук эмиэ буолуон сөп. Куһаҕан олох, куһаҕан туох итинник түгэннэр диэн курдук. Бу хас оҕо прототибыттан айыллыбыт кыргыттар геройдар? Чэ, түөрт-биэс баара буолуо. Ну, холобура, бу таһыгар кинигэ таһыгар үчүгэй баайдык хорулла сылдьар. Давай назло всем будем жить диэн. Так, онно холобура туох диэн сүбэлиэххин баҕараҕыный бэйэҥ? Бэйэтэ эмиэ бу туох диэн кинигэ философията буолла. Бу этиигэ кистэнэ сытар диэн курдук. Ону итинник дьылҕалаах оҕолорго тугу сүбэлиэххиний баҕараҕыный? Итинник дьылҕалаах, ыарахан дьылҕалаах диэн. Күүстээх буолар диэн банальнай баҕайы. Бастатан туран эн бэйэҕин таптыахтааххын. Эн олоххун эн оннугар ким даҕаны хаһан да олоруо суоҕа. Эн даже туох эрэ куһаҕан буоллаххына аҕыйах күн ытыахтара, онтон умнуохтара. Эн олоххун ким даҕаны эн оннугар олорбот. Эн илиигинэн, эн төбөҕүнэн ким да эн оннугар туттубат. Ол иһин эн олоххун харыстыахтааххын. Эн олоххун биирдэ эрэ олоробут. Конечно, араас итэҕэл быһыытынан хаста да олоробут, но это эфемерное была дии. Именно бу өйгүнэн, бу санааҕынан, бу суйбааҕынан эн биирдэ эрэ олороҕун. Ол иһин бу олоххун эн үчүгэйдик олорорго тардыһыахтааххын. Потому что эн үчүгэйдик олордоххуна эн дьол диэни билиэҕин. Или ол иһин ханнык баҕар түгэҥҥэ күүстээх санаалаах буол, бэйэҕин ыһыктыма, уонна баран ис. Туохха даҕаны. Всем назло Аһа, онно билигин буллаҕына ааҕааччыларбытын кытта кэпсэтиэхпитин баҕарабыт. Бу кинигэни аахпыт дьон санааҕытын баһаста үллэстиҥ. Аһа, чэ ким хаҕалырый? Аһа. Аан бастаан чэ одно из первых диэбит курдук дии. Арай утуйа оҕобун кытта сыттахпынан киинэ суруйар была дии ватсапка. Короче, срочное дело бар, за один час успеешь, что диэтэ. Уай, ну хаатыр оҕом аттыбар сылдьарыгын ону. Оҕобун туттахпынан диэтэҕим дии. Ону миэхэ кинигэ кытабын онно кэннигэр суруйан ыытаар диэтэ. Ындык түргэнник ханаабар ынырык уһуннук оҕом утуйар курдук. Баһаалыста сып-сап утуйаалаҕан иин диэбит курдук. Онтон все-таки чутуйбутум кэннэ ол файлы арыйан аахтым. Ынырык түргэнник аахпытым һэ уонна ол метафорабын киэҥ эйгэҕэ киһи сатаан эппэтэ буолуо һэ билигин жестко долгуйбутум һэ ааҕан бараммын хайдах олох ортобунан киирбитэ диэбит курдук ындык астыктык суруллубут этэ уонна Хаддар олох ол бу манааҕан бараммын хаста күн вообще маннык кырдьыбытым. Аха, хэп онтон буланан бу кинигэ тахыбытын кэннэ бараммын атыыласпытым. Уонна бэйэм идэбинэн учууталбын хэп. Ону хайдах эрэ ол онно впервые учууталлаан бүппүппүттэн кэмсиммитим хэп один раз в жизни. То, что я не могу бу бу кинигэни мин учуутал эбитим буолла уруогум быыһыгар явно киллэрэн оҕолорго аахтарыам этэ диэн Аха, нуучча литературатын учууталабын хэп. Инньэ дии санаабытым, ону черт так себе уурайан Онтон ол да буоллар оттон Инстаграмҥа миэхэ биир били коллегаларым миин бааллар буоллаҕа дии. Ол нөҥүө бу кинигэни кэпсээн хайаан иһин добуоча дьоннор ылан аахпыттара эмиэ. Аха уонна бу баччааҥҥа дылы ол хас сыллаах этэй? Сүүрбэ диэбиттэ. Аха 21 сыллаахха баччааҥҥа дылы наһаа үчүгэй курьер миэхэ ыыталлар игин ону скриншотто скриншотто дальше Тинаҕа ыытаҕын иһин аха ону элбэх паайа киһи туох диэбиттэрэ били олох история в деталях диэбит курдук дии символы игин диэбит курдук аха ону хаама сөбүлээбит моменым жареный хортуоска да луктаах просто Ыта кэлбит аш. Ханаабар бэйэм Майаттан сылдьабын, ону ийэм хайдах эрэ били ол бу манна же баар хайдах эрэ обстановкаҕа тиийбит курдук этим. Биһи хаасты кыргыттар оҕус буоллаҕа диэн да биһи хаҕанааҕы кэм диэн. Ону хайдах эрэ ийэм хортуоска буһарбыт, лууктаабыт, моркуоптаабыт иин диэбит курдук короче хайдах эрэ олох барыта ол эйгэҕэ тиийэн хаалбытым. Санааҕам бараммын. Хаатар бэйэм впечатлительнайым доҕо диэбит курдук. Аха, но именно Ото вообще оҕолор ааҕаллар эбитэ буоллар дии. Ити ким Лена олоҕуттан быһа тардан кэпсээтин дии. Бэйэтэ былаана төрөппүттэрэ туох арыгыһыттар дьиэлэригэр бараларыттан кистэнэн сытан онно иһэллэр. Ону былаана биир хаамай чаҕылхай маннык уют диэбит курдук дьиэ кэргэн маннык буолуохтаах диэн өйдөөн хаалбыт түгэнэ ол жареный хортуопуй ийэтинээн буһарар үчүгэй баай түгэнэ этэ кырдьык истиҥ баай. Барыта, аха, ону хадаринник барыта сквозь детали киһиэхэ маннык киирэр эбит. Тиина хоруйбута. Аан бастаан эти «Мне мой труп не снится» диэн эти Инстаграмҥа сториһыгар таһаарарыгар кимиэхэ эрэ көрөммүн киирдэҕим диye. Уонна кэтэс да кэтэс хаһан таһаарарын хотору-хотору ол аҕаны ВПН иһин буолтуттар. Аха, аны таһаара дигибит. Дальше тугу эрэ гынаҕын эмэ кэлэн көрөҕүн таһаара дигибит. Аха, ол онно суруйбутум. Онтон да билсэҕит да. Уонна бүгүн кэлэн бастакыларын көрүстүлэр. Вот оннук. Аха, бай махтал, ха, алгы. Мин бамбааны идэбинэ медсестрабын. Биэс оҕолоохпун. Ону урут кинигэ аахпат буоллаҕым билигин. Пенсия тахсан бараммын свободно билигин элбэх олох кинигэ эбин ааҕабын. Айар Улахан айар кинигэм ааныттан үс кинигэни тураспытым. Раз «Слепые на ветру» уонна «Мой убийца Мой труп мне не снится. Мой труп мне не снится диэн. Үс кинигэни биир кимэр кинигэ тураспытым. Оннуктан олох Бу манны ылсабыт да эйиэхэ. Олох дьиҥнээхтик бу олоххо баар маннык көстүү туохтар. Ону эдэр киһиэхэ холобура бу маннык уруйар маннык хорсун быһыы диэн холобура. Онно хорсун быһыы диэн дьиҥнээхтик олоххо баар туохтар маннык ситуациялар. Сүбэлиэм этэ эдэр ыччаттарга маннык бу маннык кинигэлэри булан ааҕыҥ уонна туох бэйэҕитигэр вывод оҥостуҥ. Билиэхпин баҕарабын саастаах киһи быһыытынан. Аны Тинаҕа инникитин сытыы бүрүөн сыппаабатын темаларын маннык тахха турдуннар ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Спасибо большое. Аха, салгыы кимий? Дальше. Кристина является нашей родственницей. Она племянница моего мужа. Вообще книга очень хорошо раскрыта. Образ вот книга одна. Про это. Ага. Мне не снился. Вообще затронула душу. Вообще так раскрыто внутренний образ и вообще внутренний образ девушки, которая там является героиней. И даже неожиданно так раскрылась с внутренней стороны. И вообще книга очень затронула душу. Нога раскрывается в этом, в этой книге раскрывается вообще там жизнь, которые живут в тюрьме, да. И вообще очень, очень хорошая книга. Вторая книга вот про про ковид. Тоже, ага, тоже очень, хотя Кристина не медик, но там очень раскрыта тема ковида, болезнь людей. Вообще очень хорошо раскрыта, как медикам даже. Ага, широко раскрыта. Вообще тема Кристины очень хорошо раскрыта. Вообще, ага, очень писатель, оказывается. С неожиданной стороны. Хотя она наш этот родственник, да, и он эдэр маннык раскрывает тему в книге, даже неожиданно для нас было открытием. Ага. Хотя мы знаем, что Кристина очень мудрая, хорошая девушка, да, она нынче закончила за рубежом высшее образование там закончила на на долгуя вот конечно. Махтала. Чистим. Устум да? Тардар. Кристина кырардааттан үчүгэй талааннаах оҕо. Кини буоллаҕына онтукатын били бу үлэтин саҕалаабытыгар арааһынай дьону кытта алтыһан онто өссө кини санаатыгар улахан өйдөбүлү аҕалан бу кини кинигэлэрин ордук киһиэхэ тиийэр гына суруйталаабыт. Ону кини ити үс кинигэни суруйбут. Онно буоллаҕына кини ити вечерняя школаҕа, хаайыыга үлэлээбитэ киһиэхэ улахан долгуйууну биэрэр. Итинник үлэлэр. Итинниккэ тохтотоххуна эн бэйэҥ санааҥ аһыллар. Инникинэн кини ол санаата аһыллан кини талаана онно таххан кэлэр. Инникинэн бу кинигэлэр кини үчүгэй батык суруйбут. Уонна кини өссө даҕаны маннык халыҥ, өссө халыҥ кинигэлэри суруйуон наада билигин. Кыра-кыралаан суруйан, уже билигин кини аһыллан ылыстаҕына суруйар кыахтаах. Уонна кини талааннаах буолан, бэйэтэ айылҕаттан талааннаах. Дьонноро даҕаны талааннаах дьоннор. Инникинэн син биир гены передаются диэн эмиэ бэриллэр диэн туох да диэбит Онон ол кини ити тугу этэрди куһаҕан даҕаны семьялартан үчүгэй оҕолор таххаллар Онно син биир кинилэр ол геннэрэ баар буолар. Кини уһугуннарар хайдар гына. Оччоҕуна кини үчүгэй киһи буолан таххар буоллаҕына. Онтон үчүгэй даҕаны ол бу олигарх оҕолоро үөдэннэрэ иҥин арааһынай наркотикка үөдэҥҥэ түбэһэллэрэ, хаайыыга киирэллэрэ элбэх. Ону эмиэ ол уоруу эмиэ геннэр баар. Даже обезьяналары туохтаатахтарына олор кинилэр кытта сразу уорсутунан кини туораппытынан туран Онон бу кини бу туга сайдыыта өссө барарын барарыгар баҕарар. Махтал. Анна океттыр. Чугас сытаарын Спасибо. Виталий Егоров кинигэлэрин сөбүлээн ааҕабын. Онтон бу отпускам кэмигэр эмискэ книжный маркетка «Мой труп не снится» диэн кинигэни алҕас көрөммүн атыылаһан аахтым. Уонна «Цветы на ветру» диэни саҥа автора арыйдым диэххэ бу направлениеҕа современный детективный роман. Бастакы от первой от первого лица суруллубута наһаа үчүгэй. Олорор бэйэҥ олорор курдуккун тиийбэт буолар состояниетыгар диир курдук. Онтон бу маннык ыарахан теманы таарыйбыта прорыв киһи олорор литератураҕа хаһан даҕаны ким даҕаны арыйбатах тематын арыйбыт. Онто кэрэхсиир. Оннуктан баҕарыам этэ бу саҥа поколениеҕа эдэр оҕолорго рекомендациялыахпын баҕараҕын ааҕыҥ, наһаа интэриэһинэй олус уонна оттон Тинаҕа баҕарабын өссө элбэх ситиһиини, үрдүк, элбэх элбэх кинигэни уонна оттон маннык үчүгэй кинигэлэри ааҕа турукпут диэн эрэнэбин. Махтал. Соһуччу кэллим. Кинигэни ити Светлана Ветрова атыыласпытым уонна автограф ылыам хатаатармын хаһан да маннык бэркээһи сылдьыбатаҕым случайно билэн кыргыттан оттон ити мой труд диэн холлаана мин физикатын уотун ааҕа сылдьыбытым. Оттон кинигэ туһунан отзывым туох наһаа кинигэ уонна то дальше маннык өссө кинигэлэр суруйуохтарын баҕарабын. Уонна то автор эдэр да буоллар наһаа муударай. Любой возраст ааҕар. Оҕо да ааҕар, улахан да киһи ааҕар. Онон хайар да туһалаах диэхмибин уонна өссө да маннык үчүгэй кинигэлэр айар кыһатыгар тахса турдуннар. Уонна авторга эмиэ үрдүк баар. Ээ, махтал. Улахан улахан. Кэлбит ыалдьыттарбыт, ааҕааччыларбыт бэйэлэрин этиилэригэр, баҕа санааларыгар уонна манан записьпытын бүтэриэххэйик.